Iti pakasaritaan ti Barangay Mabaleng. Masarakan ti Barangay Mabaleng iti abagatan a naturod a paset ti syudad iti Batak. Inyem a kilometro iti kaadayuna manipod iti syudad. Dagiti baryo a naglikmot iti daytoy a lugar ket kyom iti abagatan, magnuang ken Pimentel iti laod, ken Payaw iti bandana iti daya. Daytoy a barangay ket addaan kalawa a 596.4912 hektarya. At damet populasyon na 1,138. No arigem, maysa nga hektarya kada tao. Dua na bato a kalsada ti mamagsilpo ti barangay iti syudad. Maysa kada gitoy adalan ket mabaling pagnaan nga agturong iti barangay Payaw, palpalikong inggana a madanon iti syudad. Madanon daytoy a lugar babaen iti panaglugan ti tricycle ken pampasahero a jeep. Addaan iti maysa nga eskwela a pagadalan dagiti ubbing. Manipod kindergarten inggana iti may kainnem a grado. Ti kangrunan a pagsapulan dagiti tattao iti nasao a lugar ket panagtalon. Irik, tabako, mais ken na duma-duma a klase tinatnateng iti produkto da ditoy. Babaen kadagiti tattao nga agnanaid iti Mabaleng, dagiti kami imuna a nagneed ket pinanawan da daytoy a lugar, tapat tiyenda a narigat ti mapasaranda a biag kaputa katurodan daytoy. Ngem oray no kasta addamit dagiti tattao nga nagtalieneed iti nasao a lugar. Tamamati da akabailan da a pagbalinen a pagtatalunan daytoy a katurodan. Nagkaykaysa nga rod a nagkuna, mabalin daytoy nga nagrugyan iti nagan ti Barangay Mabaleng. Iti kayat nasa ket mabalin. Daytoy a barangay ket addaan pa iti pakainaigan iti istorya may pangkep iti kailian tayo a padi ken sundalo ani Monsignor Gregorio L. Aglipay. Ditoy a natiliw, napatay ken nakemmeg dagiti Amerikano a soldado. Amang gandat, amang tagikwa iti ayaten tayo a pagilian. Ti Barangay Mabaleng ket addaan pa iti sitio a napanaganan iti Malaktaw. Napanaganan daytoy a lugar babaen kadagiti agnanaid ditoy gaputan no dumalan da ket laktawen wenno lagtwen iti maysa a kanal tapno makapan iti sabali a bangirna. Daytoy ti pakasaritaan ti Barangay Mabaleng.